Zoo siab rov qab tau sib ntsib dua lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv Hmoob Yaj Sab Channel muaj caij muaj nyoog yuav coj ib qho kev paub los yog ib qho kev qhia txog ntawm kev ua tshoob ua kos es thaum peb rov qab los xaus tshoob xaus kos, peb los ua tsaug li cas thiaj li yog rau ob tug txiv tuam mej koob uas peb yuav los ua xaus tshoob xaus kos hauv niam txiv tog tub tog ntxhais lub tsev, peb yuav hais li cas thiaj li yog kev yog cai. Thiab tsis tas li ntawd los peb muab pauv hais los mus li cas lawm. Yog ntawd nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws sib cog saib mus na. Hais tias ib yam li hais tias los xaus tshoob xaus kos ua tsaug no na. Hais zaj hauv tsev, tom tub nyab los tsis hais zaj, tsis hais zaj, hais ib yam li yus tiam mej koob yuav ua tsaug xwb na. Yooj yim tham peb los, es koj ua tij tuaj txog lawm cia siab koj, koj tham peb los peb coj mus kev kawm na. Qhov no ces hais no na. Yuav qhia koj txoj cai qhia. Kuv txoj cai ces, txoj cai puas tau piav koj? Kuv yuav thaij kuv tej kawm no, kuv twb kawm ntawd na, kuv twb thov, kuv twb thov tij neeg uas kawm no, kuv thov ntawd. Ib yam li kuv xav koj piav ua tau peb mloog sis mas yog luag tham lawm ces kuv xav koj tham ib zaug kuv kawm na. Qhov no tsis paub tham yog. Tham mas kwv tij tham cas yuav ntawd mas. Koj piav kiag ua ntsiav lus kuv mloog no. Piv xam ib yam tias niam txiv ua mej koob tsaug los? Niam txiv mej koob tsaug. Niam txiv mej koob tsaug, mej koob teb niam txiv los yog cas? Tsis, ib yam li tias lawv ua tshoob ua kos tiav los txog vaj hauv tsev lawm es yus yog tus tij los xij niam txiv hauv tsev xij yuav pom mej koob txiaj mej koob ntsig no xav yog es tus txiaj tus ntsig yuav riam yuav hais li cas no na thiaj li yog lub lwj lub hwm lub lawg tiag tiag no na. Luag tej mas luag hais ntau yam na, luag tej na tab sis mas tam li uas xib hwb qhia yus mas luag hais rab teb tsa txuj yog peb cov mas peb hais me me xwb na, peb tsuas hais lawv sab xwb, peb tsis hais peb sab na. Peb tsuas hais lawv sab uas yog no yus thov lawv, los vas yus lawv tsuas hais yus sab uas lawv thov yus qhov ncaj ncaj xwb. Mas peb tsis rov qab hais los rau peb os, peb mas peb hais no, yog hais tias yus ua niam txiv, yus ua mej koob yus ua niam txiv tsaug yog, yus hais tias niam txiv tsis cia li yuav tub yuav nyab, yam no peb ua kwv ua tij, yam no wb mus xaus tshoob xaus kos tau tub tau nyab los tsis cia li yuav siv nqaij siv hno siv dej siv cawv rau kuv ua mej koob es ua hais ntawd luab luab dim koj xwb na mog. Qhov yus yam no ncaj ncaj os. Yus kuv suav koj luag thiab. Tau tshoob tau kos tom ub, niam txiv tom ub, tau tub tau nyab nyob li ces tshuab ces nto nto txeej nto ntsis. Peb niam txiv tom no yam puav tsheej yam, twb tsis muaj dab tsi ua ib los tsaug xwb ua tsaug nej mog. Qhov yus teb lawm. Ces yog tias yus nyob hauv tsev yus pom txiaj pom ntsig niam txiv, pom txiaj pom ntsig ob tug txiv tuam mej koob tom ub los ne. Yog los ni no xwb na. Yog no rau qhov tias ces tsis muaj qhov hais tias txhaj xeeb lwm hnub koj muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quaj es kuv yuav tuaj pab koj no tsis hais. Qhov sab no peb tsis hais os. Sab ntawd neb hais li ntawd xwb. Sab no peb tsis hais na, sab no peb tsis hais na. Sab no mas, sab no peb tsis hais os, sab no mas cov laus hais tias ib txhia txawj hais ib txhia tsis txawj hais. Yog los mas ib txhia hais rau fab txias ib fab sov. Nws muaj ntau yam lus sib tshuam. Tseeb tseeb qhov koj muaj tseeb na. Tias yam no hnub qab nram ntsig no mas, qhov no mas muaj tsis raws rau uas yam no kev txiaj uas yam no su lawm. Yog los mas ces peb tsis hais os, ces lawv hais rau thiab na. Peb tsuas hais ncaj kab tshoob kev kos, peb kab tshoob kev kos xwb thiab. No ces kuv ib tug tij laug neeb nyob xav nws tuaj ces xav paub kev kawm ntawm nws thiab. Ces peb sab ces ua li koj hais peb hais ob sab. Hais ces pheej hais kuv muab mloog ces yeej li koj ua tij hais pheej hais luag hlo qhov tod nrog lawm. Nim no uas kuv lawv cov Hmoob Xeev Khuam na, ua neeb ua yaig dab tsi los lawv pheej hais tib yam. Ua tshoob ua kos los hais tib yam, tab sis koj rov qab piv ib thib zoo zoo no. Kuv ho tsis nyiam li ntawd. Kuv tshuav koj lus koj rov qab piv ib thib zoo zoo, rov qab ua tsaug mej koob es rov qab hais ib los zoo zoo dua, hais meej meej na. Qhov uas yuav ua dua lawm los ua mej koob tsaug. Yam no mej koob tsis tau ua tsaug mas, peb ua niam ua txiv peb thov neb ob tug mus xaus tshoob xaus kos, coj tej me nyuam mus ti neej ti tsav ti ntsuab ti ze, tau neej tau tsav tau tub tau nyab. Yam no twb tsis muaj khob deg khob cawm ua ib los tsaug, thov lub zog qhuav qhuav xwb ua lub siab ntev. Li ko xwb yog plaub tsib los li ko yooj yim yog. Peb hais yooj yim no xwb. Zoo siab na. Koj muab hais ntau yam mas ua li hais no uas nws sib xyaw lawm na. Hnub qab nram lub ntsig, lawv txhia hnub qab nram lub ntsig no thiab os. Yog mas, yog li ko ces nws muaj ntau ntau yam cuam tshuam li ua koj thiaj hais lawm. Ntau yam cuam tshuam ho hais txog uas yam no, hais txog peb cov uas nyob sab pem na, uas tiam mej zeeg no na, peb mas peb tiam tas peb yuav ua tus cawv peb mus ua tom qab os. Yog mas, peb tiam cov mas peb tib zaug tiam kiag, cov khoom no, cov kiag yam no uas hais kiag rau qhov tias yam no nws mus coj lub ntsej lub muag ntag hnub ntag hli tom ub tag, ces koj yam no tsis muaj khob deg khob cawv dua ces koj yam no muab txiaj muab ntsim los koj muab kiag rau xwb. Peb muab kiag rau, ces yam no Tas li xwb. Ces qhov thib ob tuaj ces mam li tib teg los, mam li ua los ua muab txiaj muab ntsig loo hlo tib teg ces tsum kiag xwb. Koj muab txiaj muab ntsig tag no koj ua tsaug tag no ces tas xwb. Ces lus xeej lus xuam los mam piav tom qab. Lus xeej lus xuam los mam piav tom qab. Lus xeej lus xuam dab tsi, koj cov txiaj ntsig no tas rau lawv lawm, lawv paub tias ua zaum no lawv muab txiaj ntsig peb tiag lauj, ces muaj cas dab tsi peb mam hais rau lawv. Yog lawv tsis muab mas txhob tham thiab. Rau qhov tias lawv dag yus, lawv thaum tiag uas tau dag na. Zoo siab na, koj los yog lus nyiaj lus kub ces npoo nyiaj na. Yog peb tuaj teb chaws pem nej peb ua li koj twb tsis yuam kev na. Yog peb hais li peb hais no ces peb tau ob peb khob cawv dawb dawb os. Zoo siab na. Kuv ib tug tij laug Neeb Yeej Xa Nwm tuaj, cov lus, lus nyiaj lus kub nws kuj tham rau peb cov hluas sawv daws kawm na. Tus nyiam kawm los kawm, tus tsis nyiam kawm los tsis ua li cas na. Rab teb tsa txuj na, rab teb tsa txuj. Yus siv yus txuj tsis haum luag txuj, luag txuj siv luag txuj tsis haum yus txuj, tab sis mas tau muab sib tham kom ib kab phaj. Saib qhov twg zoo hais los peb hais, qhov twg tsis zoo hais los peb tso tseg. Muab hais ntau lawm dhau lawm muab tso tseg thiab. Li ntawd na. Zoo siab tib na, cov lus nyiaj lus kub ces ua li hais peb tus twg kuv muab tso Facebook thiab, tus xav kawm los kawm na, tus tsis xav kawm los kuj tsis ua li cas, kuj tsis yuam na. Kuv kaw ib co zaj tshoob rau hauv Facebook koj puas tshawb tau los saib na. Hu li cas koj tus Facebook na? Neeb Tsab, Neeb Tsab email. Neeb Tsab email los? Zoo siab na. Kuv ib tug tij laug thiab na, nws tham txog kev ua rau mej koob ib yam li peb ua tshoob los xaus tshoob xaus kos yuav ua rau mej koob na. Tham peb los. Kev ua rau mej koob no ces luag tej muaj txuj muaj ci ces luag kuj hais ntau ntau npaum ub npaum no. Tab sis peb cov no ces peb lus tsawg thiab qhov twg los qhov cim tsis tau ces peb tsuas hais tias ua tsaug mog. Hnub no peb tub yuav nyab, peb vam vam nej, neb ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob, neb mus nrog ntaiv hnub ntaiv hli, mus nrog laj niam laj txiv. Yog no neb coj tub coj nyab rov los txog peb vaj peb tsev lawm, tus txiaj tus ntsig ces peb nco ntsoov rau ntawd. Yog hais tias peb ua lub neej xws li luag ces yuav muaj pib deg pib caw, kab paj raws nvuag ua neb los tsaug thiaj li tsim nyog neb txoj kev khwv, txoj kev pab. Tiam sis yam dab tsi los tsis muaj ces tsuas yog ua neb ib los tsaug xwb los neb ho txhob tu siab txhob xav txoj twg. Kuv tsuas hais li no xwb na, kuv hais me me xwb. Yog, yog, xav hnub qab nram ntsis no qhov ntawd mas tsis yog lawm. Uas yog los? Koj los koj hnub qab nram ntsis koj yeej tsis hais ib yam li yog. Hnub qab nram ntsis los kuv yeej tsis hais thiab. Zoo na, koj ua tij koj tau tham li koj, lwm npaj peb mus tham qhov twg los twb tsis yuam kev os na, ua kev kawm na. Ces kuv yeej hnov tham tham mas peb mus tham tias hnub qab nram lub ntsis yog kuv ua neej xws luag mas mam tuaj pab, yog ua neej tsis xws luag mas tsis pab, lawv muab hais no los no hlob yog. Qhov ua neej tsis xws luag tsis pab no mas yog hais rau kev txias lawm. Kev txias lawm na. Kev txias lawm. Ces peb cov hluas, cov hluas cov kwv cov tij cov phooj cov ywg leej twg pom qhov clip video no los tau hloov pauv na, hais li no xwb. Kuv hais tsis hais me me peb thiaj tsis yuav rawm mus hais rau tus tod thiab ces koj hais me me peb thiaj li tas saib saib. Yog mas. Koj hais no ntau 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 ces nws laug sij hawm ntev ntev. Qhov twg hais kiag qhov ntawd xwb. Ua tsaug tij na, ua tsaug koj cov lus nyiaj lus kub na, kuv yuav coj mus kawm thiab kuv yuav muab tso rau cov phooj ywg sawv daws leej twg pom xav kawm los kawm na. Qhov no yog kuv ib tug xib hwb thiab na, ib tug xib hwb, yog peb ib tug xib hwb qhia zaj tshoob thiab na.